Push. Nih makan nih. Sini. Push. Sini. Sini push. Sini naik lompat. Lompat. Nih. Hey. Lompat. Lompat. Push. Nih. Ini lompat. Sini di atas. Di atas. Nggak apa-apa. Sini. Push. Nggak usah takut, sini. Sini. Takut. Kita taruh sini aja biar nyamperin. Oh. Push. Di atas ya, ayo. Nggak apa-apa. Tuh makananmu di atas. Nih di bawah nih. Halo, assalamualaikum guys. Kali ini saya ketemu kucing besar nih. Ada dua. Yang ini berani, yang itu takut. Akal-akali nih biar dia deket. Mau makan juga nih yang takut. Perlahan-lahan. Takut. Ini berani guys.
Cowok ini cowok. Kebetulan saya cuma bawa dikit, ada di motor makanannya. Sepertinya mereka masih lapar. Coba kita ambil lagi yuk ke motor saya. Ini kita tinggalin dulu, biarin. Menuju parkiran motor untuk ambil makanan kucingnya. Sepertinya tadi kucing tadi masih lapar, kita ambil lagi. Nah, ini motor saya sudah di depan. Kita buka dulu. Ini masih ada. Nah, kita bawa. Yuk, praktis. Ini kan Nih. Bus. Masih ada nih. Masih ada nih, sini. Oh. Makan. Bus. Bus. Sini. Lagi nih. Beli. dan gue dapat makanan kucingnya. Berapa ya? Nah, tinggalin biar mereka pada makan. X